Vietnam and the US as well. Anyway, Tan, how Yes. how much impact do you think about the like the currency manipulator labeling by US on Vietnam? How much impact do you think, or there is just limited impact? I think the impact is limited now because, like what happened to China, right? When the U.S. labeled China as a currency manipulator, then they will have to put some actions in place, which takes about 3 to 6 months, and the U.S. will have meetings, then try to implement some tariffs on Chinese goods going to the U.S. But in Vietnam's case, and no action was given out. In fact, there was a hearing in the U.S. Back in January, I think, and in this court, then 21 people testified for the hearing, and 18 out of 21 was actually testified in favor of Vietnam in this case. So they're all seeing that the current level of trade and between the U.S. and the Vietnam is beneficial to both the U.S. and Vietnam, and they all think that the U.S. should not take any severe actions against Vietnam at this stage. So that's I think that's fairly positive and very interesting development from the probe into the Vietnam currency thing. Right, agree. Okay. And just to move on, I think the Vietnam investing horizon now has shifted to a new normal. I would say we are now in the low interest rate environment. So and this is quite frank, very new to me. I came back to Vietnam in 2016, and then back then interest rates was really high, so we can expect it to go to the bank and get interest rates of 8%, 10%. So wow. Yes, and people were happy because that's a lot of interest. But then 2020 happens, and then since the beginning of the year, then we are starting to see a lot of cuts, actually 4 times, and now. After 200 basis point cuts in 2020, then we are at 3.5% deposit rates. And in fact, if you look into the chart on the lower left-hand side of the screen right now, almost 80% of the bank deposits in Vietnam are less than 6 months. So that means after every 6 months, these guys' bank deposits will expire, and then they will need to reconsider a new method of investment. And if the interest rate is not that appealing at 3.5%, then a lot of people will be looking at other channels to invest, which is why you'll be seeing in the right-hand side chart here on the bottom. This is a chart of new securities trading accounts being opened in Vietnam, and you'll see a surge towards the end of December 2020. So in 2020, we registered a growth of more than 100% in new stock trading accounts. And we are setting new records with this. And this explains a lot why the Vietnam stock market has performed so well in the last year. That's interesting. I have also seen the data as well. The number of retail accounts in Vietnam right now is currently at about 2.8 million, right? Yeah, that sounds about right. Yeah, yeah, that's interesting. And what's more exciting in Vietnam now is that since 2020, we are starting to see more infrastructure project going on. So at the moment, we are looking at 120 billion worth of infrastructure investment into 2025, and that's at 6.5% of GDP per annum. So if you've been to Vietnam, then you see a lot of change in infrastructure in the capital city of Hanoi. I'm from Hanoi, but after 2-3 years, and when I come back, everything is just new to me. New bridges, new roads, and economy activity is just booming. And then now that is happening in Ho Chi Minh City. You're seeing here in 2021, we're looking at a Bến Lức Long Thành Highway, Ho Chi Minh City Metro, Ho Chi Minh Thủ Dầu Highway, and into the future in 2025, we are going to see Long Thành International Airport, which is going to be a regionally huge airport. And all of this investment in infrastructure is actually going to help boost GDP growth, and at the same time, the infrastructure, the roads, the bridges that are going to build will be able to improve economic activities even more. So I think in about just 3 or 5 years, when you come to Ho Chi Minh City, it's going to be a very different city than it is now.
And that kind of puts into perspective for Vietnam's political cycle, because if you might have been aware that the leadership in Vietnam is changed every 5 years with the National Congress being convened and selecting the leaders of the ruling party, right? So if we put things into perspective now, so back in 2006, I think that was a year when Vietnam was looking into global integration and set a foundation for exports and FDI. And then later on in 2011, we went into a stabilization stage, getting ready for Vietnam's macro for the last 10 years, as you've seen it. And very close to us now in 2016, I think we all experienced the stock markets rally back in 2017. So the last political cycle really was about private sector empowerment, was about state-owned enterprise being equitized and listed on the stock markets. And a lot of people have invested and benefited from that. And also the cycle in 2016 was well known for its anti-corruption. If you follow the news in Vietnam, anti-corruption is very strict now in the country, and which I'm very happy with. So moving on to 2021, I think it's too early to say now, but obviously one of the biggest theme for the new leadership now is infrastructure investment. So we're looking at a Vietnam that is going to have metro train systems, going to have a lot more new bridges and roads. And we're looking at a properly developed country like any other developed country in the world. So very exciting times. Right. Okay. Anyway, you just mentioned about the new political cycle. I would like to ask you what is your view about the recent results of 13 Party Congress, the new leader. What is your view? Yeah, interesting questions. I try to provide a personal perspective. Mr. Nguyễn Phú Trọng continued to be elected as the party chief, or we call him the general secretary of the ruling party. Mr. Trọng, of course, has his age. He's fairly old now, but he's a very well-respected figure in Vietnam. He's well known for his anti-corruption mentality, so people respect Mr. Trọng a lot. And the fact that Mr. Trọng is elected again as the chief of the party is kind of reassuring. We think that the anti-corruption wave is still kept, right? So to me personally, I like that results. Although so now the Politburo of the ruling party has been elected. So in due time, the position of president, prime minister, and also the head of the National Assembly won't be announced, but I think from the list, some people have kind of forecast that the personnel for the post. So some of the positions in the Politburo were like very familiar faces, people like Mr. Nguyễn Xuân Phúc, who has been the Prime Minister of Vietnam for the last 5 years. So I think, personally, I think Mr. Phúc will still be holding a central role in the new leadership structure, which I think is going to help a lot in the next political cycle of Vietnam. So from what I see, I'm seeing some new faces. I'm seeing some familiar faces in the new Politburo. And the fact that Mr. Trọng still stays as the head of the party is kind of reassuring to me. Right. Okay. Thank you very much, Thanh. Let me just summarize for Thai investor. Sure. Okay. นะครับก็สำหรับเซสชั่นแรกนะครับจบกันไปแล้วนะครับก็เป็นถึงภาพรวมนะครับเศรษฐกิจเวียดนามนะครับในปีที่ผ่านมาแล้วก็เอาลุกในอนาคตนะครับก็ต้องเรียนว่านะครับเศรษฐกิจปีที่แล้วเวียดนามเนี่ยแกร่งจริงๆนะครับแล้วก็GDP เนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยถึงแม้ว่าจะโตน้อยลงนะครับเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตนะครับแต่ก็ต้องเวียดนามเนี่ยเป็นในประเทศเนี่ยไม่กี่ประเทศเท่านั้นนะครับของโลกด้วยซ้ำนะครับที่ GDP ในปีที่แล้วเนี่ยที่เกิดโควิดกันหนักๆเนี่ยนะครับโตเป็นบวกได้นะครับโตเป็นบวกได้แล้วก็เรื่องค่าเงินดองต่างๆนะครับก็ค่อนข้าง stable นะครับเมื่อเทียบกับค่า US ดอลลาร์นะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของประเด็นเนี่ยที่ผลกระทบนะครับจากการที่สหรัฐเนี่ยเขาตั้งเครื่องหมายนะครับว่าเวียดนามเป็นประเทศที่ทำการปั่นค่าเงินเนี่ยนะครับคุณธาเนี่ยเขาก็มองว่า
ผลกระทบเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับเมื่อเราไปดูนะครับสำหรับเคส study ของจีนนะครับก็สุดท้ายเนี่ยทาง US เขาก็ถอดเลเบลตรงนี้ออกจากจีนเช่นกันนะครับก็เวียดนามเนี่ยก็เชื่อว่าในรัฐบาลของไบเดนเนี่ยก็เชื่อว่าจะมีท่าทีที่เจรจานะครับแล้วก็เป็นสากลมากกว่าคุณทรัมป์นะครับแล้วก็ในส่วนของอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับในเวียดนามเนี่ยที่เป็นเทรนด์แนวโน้มลดลงนะครับต่อเนื่องก็ทำให้คนเนี่ยหันมาฝากเงินในธนาคารกันมากขึ้นในขออภัยนะมาฝากเงินนำเงินดังกล่าวเนี่ยมาลงทุนในตลาดหุ้นกันมากขึ้นนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเทรนด์ที่จะหนุนให้สภาพคล่องในตลาดเวียดนามเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยบัญชีเงินฝากในบัญชีซื้อขายหุ้นในเวียดนามเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2.8 ล้านบัญชีแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องต่อไปเนี่ยก็เป็นในเรื่องของ infrastructure นะครับการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่านะครับมีโครงการบิ๊กเบิ้มมากมายเลยนะครับเวียดนามในปีนี้เนี่ยก็มีโครงการทางด่วนเตรียมเปิดตัวเพียบนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยถึงปี 2025 เนี่ยจะมีสนามบินแห่งใหม่นะครับสนามบินนานาชาติแห่งใหม่เลยนะครับก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ในเรื่องของสุดท้ายเนี่ยเรื่อง political cycle ที่คุณธานถึงเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าทุกๆ5 ปีเนี่ยเวียดนามเขาจะมีการเปลี่ยนนะครับมีการเปลี่ยนพรรคสมาชิกในพรรคคอมมิวนิสต์นะครับที่มาบริหารประเทศนะครับก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งปี 2021 เนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ก็คุณเหงียนชวนฟุกนะครับก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็บริหารไปอีก5 ปีนะครับแล้วก็เขาก็เน้นเป็นธีมในเรื่องของการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะครับก็เชื่อว่าจะเป็นปัจจัยหลักนะครับที่ช่วยหนุน GDP เวียดนามเนี่ยให้โตได้ระดับ 6.5-7% นะครับในช่วง5 ปีข้างหน้านี้เช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับภาพรวมเศรษฐกิจระดับแมคโครของเวียดนามนะครับ Alright then Tan okay Thank you the second session will be about the Vietnam stock market and which sector would be the interesting one and I also believe that many investors are waiting for this part as well okay yeah so Tan can you tell us the view on Vietnam market over the past year or the performance okay yeah, very quickly, I'll just walk you through what happened in the Vietnam market in 2020. So it was quite a roller coaster ride, actually. So the year started out all right until the Lunar New Year, and then COVID kicked in, and which immediately sent the market down to almost 650 points. I still remember that was about the late March when we had another session with you guys. But then the market kind of rallied afterwards, so it recovered very strongly until the second wave back in July, which sent it downwards like quite a bit. But then from then, and we started to see a new wave of fresh retail investors in the stock market, and then the VN index just rallied from then on until the end of the year. And even now into January 2021, then the market is still seeing a very, very high amount of liquidity. So all in all, then in 2020, the VN index gained 14.9% against the VN30 index gain of 21.8%. So I'll talk more about the between the difference about the difference between the VN index and the VN30 index performance later on in the presentation. So in this slide, you can see a comparison of the VN index performance against neighboring countries. So the green line in here is actually the VNI's performance. We are fortunate to have performed slightly better than neighboring markets. And others, but what I want to emphasize on is that even though the market is performing well, we are still at a very interesting valuation point. PE ratio of the VN index is still at around 19 times, which is still lower than neighboring countries. So the market has been gaining in prices, but then valuation is still very interesting and appealing to investors. And what's interesting is that the Vietnam market's total market cap now is at $244 billion US. So this is statistics as of the 8th of January 2021. That is actually
higher than MSCI emerging countries. Those are in the lighter blue color here, like Poland, Qatar, Kuwait. So all those countries in lighter blue here are countries that are actually labeled emerging markets countries, but have significantly less market cap than Vietnam. And when you compare market capitalization to GDP, that ratio of Vietnam is only 66%, significantly lower than countries like India or Thailand or Malaysia. So we just, it comes back to Khun Pi's point that we only now have 2.8 million stock trading accounts in Vietnam with a population of around 100 million people already. So that means we still have a lot more room to grow. And, you know, this market capitalization over GDP ratio still have a lot more room to improve compared to our neighboring markets. And to put things in a broader perspective, then we did an analysis of the VN index since 2006 until now. So you see that the line in dark blue here represents the index performance throughout the time, and the gray line here actually represents price to earning ratio throughout the time. So back in 2007, the VN index was at like more than 1,100 points. But then at that time, PER was very high at 42 times. So that, to me, the market back then was rising merely based on speculation. You know, people keep telling people that, oh, hey, the stock market is a very interesting channel to invest in, and let's all buy stocks. And that was dangerous because stock prices was rising, and there is not enough valuation, not enough fundamentals to support the stock price. But then gradually, as the market slowly developed, both in breadth and in depth, we're now seeing the VN index challenging the same heights of 1,100 points. But then at this time, the PER ratio is at a moderate level of 19.4 times, which I just said before. So a lot of people ask me to compare, you know, the market now and the market like almost 10 years ago. What's the difference? So this is the difference. We are now rising on valuation of fundamentals of stocks, not on speculation, which is very different. And this is one of the information that some of you might be interested in. So we've seen a big jump in daily liquidity in the Vietnam market. So our stats looked into the stock market 12-month average daily turnover. This is stats on the 8th of January 2020, and you see here Vietnam is the green bar here. We are seeing 332 million on average daily turnover, and this is like spread out throughout 12 months, right? If you look into the stock market just in January, I think we can easily see $500 to $600 million being traded every day, but still that is already higher than emerging markets such as like Poland, Mexico, Malaysia, the Philippines even. So we are looking at a stock market that has all the traits of the emerging markets, but is still labeled as a frontier market. Very interesting time for Vietnam. And that explains why in 2020, then you see the chart here shows foreign investors capital flow for this year outside of Vietnam. So in 2020, then Vietnam saw $674 million outflow of capital from the country. But still, the stock market rallied because of the increased liquidity in the market. So if you follow the seminar that I talked, I think one of the concerns I have for the stock market in Vietnam was that we were too dependent. We were too dependent on foreign investors. So every time that a retail investors want to make a investment decision, they look into what the foreign investor do. But now it's not relevant anymore. So now we see foreign investors selling from the markets, and the market still keep rising. I think it's a big improvement for us. The main reason is because we now see a new wave of retail investors that are totally new to the market. A lot of confidence, a lot of excitement.
So that has helped the market a lot. Although it might be scary that if we have too much confidence in the market, and it might be overinflated. So and I think that kind of helped in the last few weeks when the VN index had some corrections, so that the excitement and the overconfidence was kind of adjusted, which I think is fairly healthy. So right. Yeah. Interesting question. I have an interesting question. Given the foreign has been net selling over the past years, but the last year performance of Vietnam market is incredible. But so are you saying that it was helped by the domestic investor instead of foreign? I say there's an angle to it, because you can see that the number of retail investors is like really high right now, and liquidity on the market is extremely high. In fact, the Ho Chi Minh Exchange had difficulties handling all the orders. If you trade the Vietnam markets on a daily basis, you see that the exchange kind of have a hard time when it comes to 16 trillion Vietnam dong. It cannot execute so many orders anymore. Yes, and that actually was when the Ho Chi Minh Exchange changed the minimum lot size from 10 shares to 100 shares on the 4th of January this year, so that they can handle more orders. And another good news is that the exchange is going to implement a new improved system, hopefully from the second half of 2021, so that the exchange is more efficient and can handle more trades now. So that's a good development. Back to your question about foreign investors' activities. Yes, I think the market now is a lot less influenced by foreign investors' activities anymore, which is a good thing. But I do hope that we should find a balance between local investors and foreign investors, so that the stock markets will reflect true value of stocks instead of speculation, which I think is dangerous. And I think that is exactly what's happening right now. We've been seeing a lot of correction in the market, and then the day afterwards the market recovered, and then we are seeing a lot more volatility, which I think in Vietnam we're seeing these corrections as like shaking the tree, trying to shake out all the speculations, so that what's left are investors that have true understanding of the markets, and the market will then be reflected efficiently. Right. Thank you, Thanh. Sure. So yes, this just illustrated more on the number of account opening for fresh new investors. In Vietnam, we call them F0 investor, because we have this system of classifying COVID patients. So F0 is usually the first patient that spreads out the disease to the others. So we term fresh investors in Vietnam as a F0 investor. Very interesting term. Next up, I'm just going to pick some sector and companies that I personally find interesting. Please by no means think that I'm trying to suggest investment into those companies. Well, the first sector that I think might interest you is real estate. Of course, in a year of the pandemic, real estate is a very difficult business to handle. I myself was trying to look for some apartment in Ho Chi Minh City, but then it was difficult to arrange for viewing because of the social distancing. But then again, if you look into the statistics here, then we still continue to see a rise in real estate prices in Ho Chi Minh City, especially towards the east and the south part of the city. If you look into the chart here on the screen, you see the three districts that I'm pointing out right now: Thủ Đức, District 2, and District 9. So these three districts from January 2021, they will be labeled together as the Thủ Đức city, right? And as you can see here, that have a very big impact on real estate prices, especially in condominium. In Thủ Đức, the prices have gone up 70%, District 9 47%,
and District 2 24%. Even down south, you see that Nha Be district, the project's prices has gone up more than 50%. What's interesting, if not worrying, is that 2020 is the first year in a long time that we don't see any new units from the affordable segment of the market. So we still see luxury, high-end and mid-end projects being launched, but then affordable is completely absent from the markets. Why is that, Thanh? I think it's a problem of personally, again, I say it's a problem of profitability, because affordable units are usually sold at cheaper prices. Construction costs, I think, will vary across the segments, but I don't think it varies that high. And if you can, for the same piece of land, if you developed a mid-end to high-end projects, I'm sure you can sell it for higher prices and have a better margin. So unless the affordable units are sponsored by the government, then I don't think, from a real estate developer's point of view, then I think I'd rather go with mid-end and high-end to bring in higher margin for investors. Yeah, I agree. Yeah. Another interesting trend is the development of provincial markets. So this is very exciting, because previously we only heard of real estate projects in Ho Chi Minh City or in Hanoi, but now we are starting to see projects in Bình Dương up north, Dong Nai on the east of Ho Chi Minh City, and Long An in the west. So if you see in the chart here, on the left-hand side, condominium, of course, we only have new projects in Ho Chi Minh City, but we are starting to have condominium in Bình Dương. This is exciting. But then again, if you look into landed property, then we are starting to see a very high level of new projects in Dong Nai and Long An, right? Dong Nai is just on the east side of Ho Chi Minh City, right after District 9. And one of the projects that I find interesting is Aqua City by Novaland. So Aqua City is just like next to District 9, just across the river here, right? So the yellow part here is Aqua City, and it's right opposite of the Vinhomes development in District 9. So they are developing landed property that are selling, quite high prices. But then if you pay for that, then you get your own landed property just outside of the busy Ho Chi Minh City. So this has been one of the new trends in 2020, and I think people like it. And I think because we are running out of lands in city centers in both Ho Chi Minh City and Hanoi, so in the next few years, I'm sure you'll start seeing more and more projects like this. And now to some of the companies that I think we should visit. Vincom Retail. So 2020 definitely was a difficult year for retail businesses, especially Vincom Retail. They have 79 malls in 43 cities all around Vietnam, with a total gross floor area of 1.6 million square meter. That's a lot of floor. But then if you look into Vietnam's net lease area per capita, right, it's only 0.1 compared to Bangkok. It's 1.4. So we are like more than 10 times lower than Bangkok. That leaves us a lot of new spaces and potential to develop over the years. And if we really believe in the consumption story and the middle income groups expansion in Vietnam, then I think the retail business is something that investors should look at. So and for Vincom Retail at the moment, they have 4 retail mall formats. If you've been to Vietnam, then Vincom Center is one of the formats that is very popular, because they are in city center CBD area that are very close to a lot of places of interest. Then we have Vincom Mega Mall, which are like very, very large mall integrated usually with condominium high-rise apartment buildings. We have lower the Vincom Plaza and Vincom Plus. Vincom Plaza accounts for more than 50% of the malls run by Vincom Retail, but those are usually located in cities outside Ho Chi Minh City and Hanoi, so we don't see that very often. And the thing is that Vincom Retail has been seeing a good recovery in footfall after COVID, especially in Hanoi. So you can see in the statistic here, then
footfall after COVID is actually increased to 109% in Hanoi. But then slowly from the period in September, then we see that the footfall actually slightly fell lower. In Ho Chi Minh City, we are seeing quick recovery of the shopping mall business as well, but definitely not as quickly as Hanoi. The thing I would like to emphasize here is that Vietnam is recovering very quickly from the pandemic. We fight the pandemic very hard, but then when the thing is gone, then we are ready to go out and to do business again, which is a very good thing. Mm-hmm. And the last point on Vincom Retail, really, the company still saw a 5% increase in gross floor area, even though in the pandemic year of 2020. Mm-hmm. I heard that Vietnam is, facing the third wave of COVID-19. Yeah. Is that gonna be worse? Actually, I think we have experience in managing the COVID pandemic, so people are more prepared, I'd say. I think the city up north, like Hanoi and Haiphong, the authorities have been very quick, and they are very determined to trace the contacts that have been exposed to the virus. So anyone who have been identified as a suspect will be put into either house quarantine or they will be put into a quarantine facility. So the aggressive contact tracing have proved to work out fairly well in Vietnam, and I think that's the way they are going to do it moving forward. And in Ho Chi Minh City, we are seeing that wave like right now. So yesterday we recorded 25 new cases. And then I think some companies, some buildings were put in total lockdown just in case that to make sure that the virus will not get spread out. So I think we've been able to, we kind of know what to do now. So I think I'm a lot more confident than I was this time last year. Yeah, hope things are getting better now. Yeah, hopefully, man. Yeah. So how about the next one, Thanh? Yeah, very quickly, I'm going through Khang Dien House. So Khang Dien is a reputable landed property developer in Vietnam. So it's a slightly smaller company, market cap of about $700 million US. They've been well known to develop landed property, and they just diversified into condo development since 2017. They have a good land bank in District 2 and District 9 in Ho Chi Minh City, which are now labeled as Thủ Đức City. And I think that very well justify for a higher prices for the developments. Khang Dien still have about 600 hectares of land in Ho Chi Minh City across the districts. So in Q3 2020, then sales for Khang Dien was fairly all right. 90% sold at Verosa Park, 86% sold at Lovera Park. And in 2021, then we are looking at new projects like Clarita in District 9, Amena in District 2. In this map, you can easily see that most of the projects that Khang Dien has is towards the east side of the city. In District 2 and District 9, many of them are landed property like Verosa Park. I personally like those projects a lot. It's very rare in Ho Chi Minh City that you can find landed villas that is close to the city centers. And the company is moving towards high-rise apartments as well, as you can see here in Lovera Vista and Safira. So Khang Dien is, to me, a very conservative play. It's a company that is reputable for its high quality. It doesn't go out very loud, doesn't advertise a lot, but when we talk about that developer, we think we can trust them. So fairly conservative, but I think interesting play. And the next sector, I think everyone wants to hear about the consumer sector in Vietnam. Interesting development in 2020. You can see in the chart here that Masan actually had a good year because of all the pandemic and people trying to buy food just in case, and the other companies just performing slightly
worse or slightly better than the VN index. Maybe I'm just move right away to mobile world in the interest of time. Of course, everyone knows about mobile world, and it is still one of the more targeted company by foreign investors in Vietnam, right? So to put things in perspective, the mobile phone market in Vietnam is 4.5 billion US dollars, and mobile world got 45% market share of that. Consumer electronics, $5 billion market, and mobile world got 42%. So the next big play, they are going into grocery and FMCG, a 80 billion US dollars market, of which they only have 1.4% of market share now. So that gives mobile world a lot more of runway to develop in the coming year. And in fact, their move to the grocery business with Bách Hóa Xanh had kind of helped with the company's revenue in 2020. If you can see here, in 2020, Mobile World still recorded 6% gain in net revenue and managed to pull 2% growth in net profit after tax. What's even more interesting about Mobile World is that 9% of their sales come from online activities. I frankly didn't really know that Mobile World was a big online sales player, but when I looked into the statistics, they are, I think, the top 3 or 4 largest online retailer in Vietnam, only after guys like Tiki and Shopee. So they are a traditional brick and mortar business, but very active in going online, trying to get more customers. And in fact, their store network has now grown to more than 4,000 stores across all cities in the country. And their revenue is spread out quite nicely between their thế giới di động, the mobile phone part, Điện máy xanh, consumer electronics, and Bách Hóa Xanh is the grocery business, which is now expanded to almost 20%. So I think the business is very well balanced now between the segments. And in the future, I think Bách Hóa Xanh is going to be one of the main play in the company. And they now have more than 1,700 stores of the grocery business. So business-wise, they are still showing exponential growth, except for 2020 because of the pandemic. But the company is still aiming for very ambitious revenue and profits in 2021. Okay. Oh, interesting company as well. Thank you very much, Thanh. So let me share my screen real quick to summarize for Thai investor. Okay. ครับก็สำหรับพาร์ทที่2นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตลาดหุ้นเวียดนามนะครับที่เจาะลึกกันเลยรายอุตสาหกรรมนะครับก็เรียกได้ว่าตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตลาดหุ้นที่มี performance เนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูพวกmarket cap ของตลาดเนี่ยก็ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณนะครับ240นะครับ US ดอลลาร์นะครับเป็นหน่วยพันล้าน US ดอลลาร์นะครับแล้วก็ถ้า PE เนี่ยก็อยู่ในระดับประมาณ 14.9 นะครับประมาณ15เท่านั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเทียบเป็น GDP ต่อ market cap เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณขออภัยนะครับเป็น market cap ต่อ GDP นะฮะก็อยู่ที่ประมาณ 66% นะครับถ้าเทียบกับไทยเนี่ย100กว่า%เลยนะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูนะครับ PE เนี่ยที่เล่าไปนะครับในช่วงปีที่แล้วเนี่ยนะครับดัชนีเนี่ยพีคขึ้นมาเหมือนกันนะครับขึ้นมาทดสอบในระดับอันนี้เป็นดัชนีเวียดนามนะครับ VN Index นะครับทดสอบขึ้นมาในระดับประมาณเกือบ 1,200 จุดเนี่ยนะครับ PE ในเมื่อสมัย 2007 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ42เท่านะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ19.4 เท่านั้นนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าการที่ดัชนีปรับขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องของ earnings ด้วยเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า fundamental ในปัจจัยพื้นฐานมันฟื้นขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับไม่ใช่เป็นการ speculation หรือการเก็งกำไรเหมือนในสมัยก่อนแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นถึงแม้ว่านะครับต่างชาติเนี่ยจะขายสุทธิไปนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแต่ก็เรียกได้ว่านักลงทุนท้องถิ่นในเวียดนามเนี่ยเขาเป็นแรงปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่หนุนตลาดหุ้นเวียดนามในช่วงปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เหมือนในเรื่องของจำนวนการ
เปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์เวียดนามในเวียดนามเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็เซกเตอร์ที่เขาให้ความเห็นนะครับว่าน่าสนใจนะครับอันแรกเลยนะครับก็คือ real estate นะครับแล้วก็เขาก็มองว่าพวกราคาที่อยู่อาศัยนะครับก็เพิ่มขึ้นมาตลอดนะครับในช่วงปีที่แล้วนะครับแล้วก็เทรนด์เนี่ยก็กำลังเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะพวกคอนโดที่อยู่อาศัยที่เป็นแบบลักชัวรี่หน่อยนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะมีมาร์จิ้นดีกว่านะครับพวกคอนโดที่มีราคาถูกกว่านะครับแล้วก็ตัว Vincom Retail เนี่ยเขาก็มองว่าก็เป็นอีกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับบริษัทที่น่าสนใจเช่นกันแล้วก็อยู่ในดัชนี VN30 ด้วยนะครับแล้วก็ตัว DR E1 VF VN3001 ของเราเนี่ยก็คือที่อ้างอิงนะครับเปรียบเสมือนการลงทุนในดัชนี VN30 เนี่ยนะครับก็มีตัวนี้อยู่เช่นกันนะครับแล้วก็ตัว KDH ก็มีนะครับอยู่ในดัชนี VN30 เช่นกันนะครับพวกนี้ก็เป็นหุ้นที่เขาหยิบมานะครับคิดว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็อีกเซกเตอร์นึงนะครับก็คือในเรื่องของ consumer เนี่ยก็เชื่อว่าหลายๆคนให้ความสนใจนะครับเพราะว่าเวียดนามนี่มีประชากรเนี่ยเป็นระดับ100 ล้านคนนะครับแล้วก็บริษัทที่เขาให้ความสนใจมากที่สุดเลยก็คือตัว MWG เนี่ยนะครับ Mobile World เนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าเป็นบริษัทที่เติบโตได้ดีมากๆนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับธุรกิจของเขาเนี่ยพวกร้านขายของชำนะครับร้านขายมือถือนะครับเป็นแบบค้าปลีกนะครับน่าสนใจมากๆนะครับแต่ก็ต้องเรียนว่าตัว MWG เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่มันน่าสนใจขนาดนี้เนี่ยก็จะทำให้Foreign Room เนี่ยเต็มอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับแต่ถ้าท่านเนี่ยได้ลงทุนในตัว DR เนี่ยก็เปรียบเสมือนได้ลงทุนใน MWG เช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับสำหรับการลงทุนใน DR เนี่ยที่ได้มีโอกาสนะครับหรือ exposure เนี่ยในการลงทุนในพวกบริษัทที่Foreign Limit เต็มนะครับอย่างเช่น MWG เป็นต้นนะครับ Alright then Thanh okay let's move into the third session it will be about the updates on the ETF. Sure. Right. Yeah. So I think we had a fairly good year in 2020 for the VN30 ETF. So by the end of the year, we recorded a asset under management of slightly more than 325 million US dollars. At times, the VN30 ETF managed by us was the second largest Vietnam ETF in the world. So that was a very good development. Totally in the year 2020, then the VN30 ETF has gained 22.80% returns. And if you can see here in the chart, for sector exposure, then 35.1% of the ETF is focused into banks, followed by real estate by 18.9%, and then the third largest sector is actually food and beverage at 16.2%. What's interesting is that the VN30's PE ratio is still significantly lower than the VNI at 14.6 times, against the VNI's 18.6 times, almost 19 times, as I have mentioned before earlier in the presentation. I'd like to spend some more time to explain the difference between the performance of the VN30 and the VN index. If you can see here, this is a attribution reports of the VN30 index on the left-hand side and the VNI index on the right-hand side. On a total return basis, the VN30 index has yielded 23.36% last year against the VN index 17%. The difference in performance lies actually in the allocations of the sectors, especially in financials. You can see here that financial sector for the VN30 index yielded almost 37% returns against the financial sector in the VN index, which only yielded 23.42%. And at the same time, with higher returns, right, the financial sector's weights in the VN30 index is actually much higher than that of the VN index. At the same time, we're looking at other plays such as material. In this case, you see that the very long bar here represents mostly the gain in the HPG. And even for that, I think the VN index still have a much higher exposure of 7.35% against the slightly less than 6% exposure in the VN index. At the same time, then the VN30 is more concentrated in terms of their sector exposure against the VN index, which is a wide index and have a lot of exposure to smaller companies and smaller industries. In this case, you see that healthcare
communication services, and some other non-classified sectors. And here I looked at the top 10 performing stocks in both the VN index and the VN30 index. On the left-hand side, you see that this is the chart for the VN30 index, right? And the line chart here actually shows the weights of each stocks, and the bar chart shows the return of that stocks. And if you can match the color, right? So the same color bar will indicate the same stocks in these two index. And what's interesting is that the higher the bar means the higher return also come along with the higher weights in the index for the VN30. While on the other hand, on the VN index, then the higher bar will have like much lower allocations, so which translates to the difference in terms of performance between the VN30 index and the VN index. And in this case, you can see that some high-performing stocks such as HPG, VPB, and also TCB and MSN, they have higher weights in the VN30 index. So I think just to very quickly conclude on this difference between the performance of the VN30 and the VN index is that the VN30 gives you a exposure to the Vietnam market, but still it has some focus into sectors. And it doesn't really go on general stocks like the VN index. So in years like 2020, when certain sectors perform well, a good concentration will result in like good performance for the VN30 index. Okay, thank you very much, Thanh. Thank you. Let me share my screen real quick. ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเซสชั่นที่3นะครับสำหรับประเด็นตัว ETF E1 นะครับก็นะครับคุณธานะครับก็ได้เล่าถึงนะครับว่า performance ที่โดดเด่นขึ้นมาในปีที่แล้วของตัวDR แล้วก็ตัวดัชนี VN30 เช่นกันเนี่ยนะครับก็เป็นผลมาจากเนี่ยการที่ allocation นะครับหรือสัดส่วนการลงทุนเนี่ยของตัวในดัชนี VN30 เมื่อเทียบกับดัชนีเวียดนามเนี่ยนะครับในดัชนี VN30 เนี่ยเขาจะค่อนข้าง concentrate มากกว่านิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของพวกอุตสาหกรรมการเงินนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมเทคโนโลยีมากกว่านะครับก็ทำให้performance ในปีที่แล้วเนี่ยของดัชนี VN30 หรือว่าเป็นหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยก็outperform นะครับของดัชนี VN Index นะครับหรือว่าเป็นตัวแทนของหุ้นในภาพรวมในวงกว้างมากกว่านะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นผลตอบแทนที่ต่างกันนะครับของดัชนี VN30 แล้วก็ VN Index ในปีที่แล้วนะครับก็มีหุ้นบางตัวเนี่ยที่อยู่ในทั้ง2ดัชนีเนี่ยแต่มัน contribute นะครับหรือว่าส่งผลให้ดัชนีเนี่ยreturn ต่อดัชนีเนี่ยต่างกันนะครับเพราะว่าน้ำหนักในแต่ละดัชนีมีต่างกันนะครับแต่ก็ขอเสริมคุณธานอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับก็คือดัชนี VN30 เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ามีกฎเกณฑ์นะครับในการนำหุ้นเข้ามาในดัชนีเนี่ยแตกต่างกันกับดัชนีเวียดนามเล็กน้อยนะครับก็ต้องเรียนว่านะครับดัชนีเวียดนามเนี่ยนะครับเขาใช้เกณฑ์แบบ market cap นะครับอย่างเดียวเลยนะครับก็แปลว่าอะไรนะครับแปลว่าหุ้นที่มีขนาดใหญ่เนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อดัชนีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ดัชนี VN30 นะครับเขาจะใช้เกณฑ์ที่เหนือขั้นอีกมานิดหน่อยนะครับก็จะเป็นmarket cap นะครับข้อ1เป็นปัจจัยในการเลือกหุ้นเข้ามาในดัชนีนะครับข้อ2นะครับในเรื่องของสภาพคล่องนะครับเขาจะเลือกแรงค์มาเลยนะครับหุ้นตัวไหนที่มีสภาพคล่องสูงที่สุดนะครับเขาก็เลือกเข้าไปนะครับแล้วก็อันที่3นะครับก็เป็นในเรื่องของ free float นะครับก็ใครมี free float มากที่สุดนะครับเขาก็เลือกเข้าไปนะครับก็จะเป็นเรียกได้ว่าดัชนี VN30 เนี่ยถูกออกแบบมานะครับให้มีเป็นมาตรฐานมากขึ้นนะครับแล้วก็มีลดผลกระทบนะครับจากการที่หุ้นตัวใหญ่บางตัวเนี่ยส่งผลต่อดัชนีค่อนข้างเยอะนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นดัชนีที่ถูกออกแบบมาให้มีความปลอดภัยนะครับในการปรับขึ้นหรือปรับลงของดัชนีพอสมควรนะครับเมื่อเทียบกับดัชนีเวียดนาม Index ที่เป็น Market Cap อย่างเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับนะครับแล้วก็สำหรับพาร์ทสุดท้ายนะครับพาร์ทสุดท้ายเนี่ยนะครับพาร์ทที่4นะครับก็จะเป็นในเรื่องของวิธีการลงทุนนะครับในตัว DR ของเราเนี่ยนะครับก็พูดมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยนะครับหลายท่านอาจจะยังสงสัยนะเวียดนามมันน่าสนใจขนาดนี้นะครับแล้วลงทุนได้อย่างไรบ้างนะครับลงทุนกับทางหลักทรัพย์บัวหลวงอย่างไรได้บ้างนะครับก็เราก็ขอแนะนำตัว DR
E1 เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่หมอจะมาเสริมในเรื่องของวิธีการลงทุนผ่าน DCA กับทางหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยง่ายขนาดไหนนะครับก็ขอเล่าถึงตัว DR ก่อนละกันนะครับ DR คืออะไรนะครับก็อาจจะยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างใหม่นะครับในประเทศไทยนะครับตัว DR เนี่ยนะครับก็เป็นตราสารนะครับแสดงสิทธิการฝากหลักทรัพย์ต่างประเทศนะครับถ้าแปลเป็นไทยนะครับก็ตัว DR เนี่ยเปรียบเสมือนจะมีหลักทรัพย์อ้างอิงนะครับก็คือทางหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยก็จะซื้อนะครับณที่นี้สำหรับตัว E1 เนี่ยก็คือจะซื้อ ETF นะครับตัว E1 VFVN 30ของเวียดนามนะครับแล้วก็เป็นหลักทรัพย์อ้างอิงแล้วก็มาออกเป็นตราสารนะครับให้กับนักลงทุนไทยนะครับซื้อขายได้ง่ายๆผ่านสตรีมมิ่งเลยนะครับเพียงเสิร์ชชื่อ E1 VFVN 3001เท่านั้นนะครับก็อันนี้ก็เป็นจุดเด่น5จุดเด่นนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับสำหรับการกระจายการลงทุนนะครับใน DR เนี่ยก็คือเปรียบเสมือนในการได้กระจายการลงทุนในหุ้นชั้นนำ30ตัวเวียดนามนะครับแล้วก็ซื้อขายง่ายๆผ่านสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็ประหยัดด้วยเราไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมอีกต่อหนึ่งนะครับถ้าทุกท่านลองดูกองทุนรวมบางที่นะครับก็อาจจะเก็บนะครับค่าธรรมเนียมอีกต่อหนึ่งถ้าเราเป็นกองทุนต่างประเทศนะครับแต่ตัว DR เราไม่มีนะครับแล้วก็เราออกโดยหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับมีความน่าเชื่อถือแน่นอนนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับลงทุนในหุ้นเวียดนามที่ได้เล่าไปนะครับที่บางตัวเนี่ยติด foreign limit นะครับไม่สามารถไปลงทุนโดยตรงได้นะครับลงทุน DR ก็จะสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับสำหรับต่อไปนะครับก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับคุณดลพัฒน์นะครับหรือพี่หมอนะครับเป็นผู้อำนวยการนะครับหัวหน้าฝ่ายที่ปรึกษาการลงทุนนะครับของทางหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับก็สวัสดีครับพี่หมอสวัสดีครับโอเคครับสวัสดีครับพี่ได้ยินนะครับได้ยินครับโอเคนะฮะก็อย่างที่เราคุยกันนะครับว่าเราเห็นภาพแล้วว่าตลาดเวียดนามนะครับมีความน่าสนใจนะครับแล้วก็ตัวแทนอันหนึ่งที่จะใช้สำหรับการลงทุนเนี่ยนะครับก็คือตัว E1 VFVN 3001นะครับซึ่งเป็น DR ที่เทรดในตลาดหุ้นไทยหลายคนก็ฟังมาแล้วอยากจะเห็นภาพว่ามันมีการลงทุนยังไงนะครับหรือว่ากลยุทธ์การลงทุนแบบไหนที่จะเหมาะสมนะครับก็วันนี้เราเลยมาคุยกันนะครับว่าตัว DCA นะครับจะสามารถตอบโจทย์ยังไงได้บ้างนะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็เรามาลองดูกราฟนะครับในภาพแรกเนี่ยก็คือเราจะแชร์ให้เห็นนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเราลงทุนนะครับในตลาดหุ้นไทยเราก็จะเปรียบเทียบนะครับว่าตลาดเติบโตมากหรือเติบโตน้อยนะครับเราก็จะดูเซ็ตอินดี x นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะโฟกัสหุ้นใหญ่นะครับก็อาจจะเป็นหุ้นที่อยู่ในเซ็ต50หรือเซ็ต100นะครับนะครับมีกราฟของตัว Aspen เนี่ยนะครับก็พิมพ์ underscore VNI นะครับก็เป็นเวียดนามอินเด็กซ์ก็คือดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามแล้วก็เทียบกับตัว VNI 30นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกถึงตัวอินเด็กซ์ของดัชนีตลาดหุ้นเวียดนาม30ก็คือเหมือนเซ็ต50บ้านเราแต่เขาเป็น30ตัวนะครับจะเห็นว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะค่อนข้างไปด้วยกันนะครับเพียงแต่ว่าจะต่างกันมากต่างกันน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าหุ้น30ตัวนั้นเนี่ยนะครับมันมีการปรับตัวขึ้นมากหรือลงกว่าตลาดนะครับอันนี้ก็ให้เห็นก่อนนะครับอันนี้ภาพอันนี้นะครับก็เป็นการเปรียบเทียบเพิ่มนะครับว่าแล้วถ้าเกิดเรานะครับเปรียบเทียบกับดัชนีเวียดนามVNI นะครับแล้วก็ดัชนี VNI 30แล้วถ้าเกิดมาลงทุนผ่านตัว E1 VFVN 3001นะครับที่เป็นการลงทุนในตลาดหุ้นไทยทำไมถึงมีผลตอบแทนที่อาจจะไม่สอดคล้องกันนะครับหลายคนก็แปลกใจก่อนหน้านี้สมมุติถ้าเกิดเราลงทุนเนี่ยนะครับเราก็จะสังเกตว่าทำไมดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามนะครับอาจจะแต่ว่าตัวผลตอบแทนของตัว DR นะลดลงต่ำกว่านะครับก็อันนี้ก็จะมาเฉลยให้ฟังนะครับว่ามันมีปัจจัยที่อาจจะมีเรื่องของอัตราค่าเงินนะครับหรืออัตราแลกเปลี่ยนนะครับที่จะส่งผลทำให้ตัวเนี่ยนะครับตัวผลตอบแทนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับแต่คราวนี้สิ่งที่เรากำลังบอกก็คือว่าณตอนนี้นะครับเป็นจุดที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับอย่างกราฟที่เห็นเนี่ยเราให้ดูย้อนหลังนะครับในช่วง5ปีนะครับเราจะเห็นว่าตั้งแต่ปี2016นะครับถ้าเราเปรียบเทียบนะครับเส้นสีเหลืองก็คืออัตราแลกเปลี่ยนนะครับค่าเงินเวียดนามเทียบกับไทยบาทนะครับเส้นสีเหลืองเนี่ยเป็นลักษณะของการอ่อนค่าลงมาต่อเนื่องนะครับถ้านับดูจากประมาณปี2016เนี่ยนะครับก็ลงมาประมาณ
20%ได้นะฮะ ครับ แต่ละปีก็จะลงมา 3% 5% นะครับแล้วก็ถามว่าตรงนี้เนี่ยเวียดนามทำไมถึงค่าเงินอ่อนกว่าบ้านเราเยอะมันก็เลยทำให้เวลาเราลงทุนแล้วเนี่ยนะครับพอเราลงทุนในตลาดเวียดนามแต่เราคอนเวิร์ตเป็นดอลลาร์กลับมาเป็นไทยบาทกลับมาเนี่ยนะครับได้เงินบาทที่น้อยลงเพราะว่าเหตุผลหนึ่งก็คืออย่างที่บอกก็คือเรื่องของค่าเงินกับประเด็นอีกอันก็คือว่าการที่อ่อนค่าเนี่ยนะครับไม่ได้อ่อนค่ากับเงินบาทเราอย่างเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับเงินสกุลอื่นๆนะครับเราเลยใส่ตัวกราฟของตัว US ดอลลาร์ให้ดูนะครับสีเขียวเนี่ยก็คือเงินดอลลาร์นะครับสหรัฐอเมริกาเทียบกับไทยบาทนะครับก็เห็นว่ามีการอ่อนค่านะครับไปในทิศทางเดียวกันนะครับพูดง่ายคือในช่วง5ปีเนี่ยสีเขียวกับสีเหลืองนะครับค่อนข้างมีทิศทางเดียวกันเลยนะครับนั่นหมายความว่าเงินบาทเราเนี่ยไม่ได้แข่งค่าต่อแค่เงินสกุลเวียดนามนะครับแข่งค่าต่อแทบจะทุกสกุลเงินนะครับในทั้งสหรัฐอเมริกาหรือว่าทั้งภูมิภาคนะครับเหตุผลหนึ่งก็คือเรื่องโครงสร้างการเงินเราอาจจะแข็งแรงกว่านะครับแล้วก็เรื่องของการแข่งขันอะไรเงี้ยด้วยนะครับเราอาจจะเสียเปรียบตรงนี้แต่ว่าข่าวดีก็คือเราจะสังเกตว่าในปี 2020 นะครับมีการแข่งค่าของค่าเงินบาทนะครับปรับตัวขึ้นมาซึ่งตรงจากจุดต่ำตรงนี้นะครับต้นปีเนี่ยมันเด้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ 8% นะครับนั่นบ่งบอกอะไรก็คือว่าถ้าเราสามารถลงทุนในช่วงที่ค่าเงินบาทแข็งนะครับเราเชื่อว่ามันไม่น่าจะแข็งมากกว่านี้แล้วนะครับเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนเพิ่มนะครับจากการที่เราลงทุนในหุ้นเวียดนามด้วยนะฮะซึ่งอันเนี้ยก็คือพูดง่ายคือถ้าช่วงเงินบาทอ่อนถ้าช่วงเงินบาทแข็งนะฮะผลตอบแทนก็จะน้อยลงแต่ถ้าเกิดเราเชื่อว่ามันต่ำสุดแล้วเนี่ยมันก็จะมีอ่อนค่าเนี่ยก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นแล้วก็ณวันนี้เองเนี่ยถ้าเราดูนะครับณล่าสุดนะครับต้นปี 2021 นะครับตรงนี้มันก็ใกล้กับจุดต่ำสุดที่เคยเกิดขึ้นในปี 2020 นะครับแล้วผมเชื่อว่าณวันนี้เองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์ชาติหรือว่าผู้ประกอบการนะฮะคงไม่อยากที่จะให้เงินบาทเราแข่งค่าไปกว่านี้นะครับเพราะว่าเราก็จะสูญเสียความสามารถทางการแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ถ้าเป็นมองในเชิงของทางเทคนิคแล้วเนี่ยก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการที่เราจะไปลงทุนต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดเวียดนามหรือตลาดอื่นๆด้วยเพราะว่าแม้ว่าตลาดอื่นจะไม่ได้ขึ้นนะครับแค่อยู่เฉยๆแต่ค่าเงินบาทเนี่ยเป็นลักษณะของการอ่อนค่าเนี่ยนะครับเราก็จะได้ส่วนต่างของการลงทุนนี้ได้นะครับแล้วก็รวมถึงเป็นการกระจายการลงทุนในอนาคตนะครับว่าเราควรจะต้องมีหลายตลาดแล้วก็มีหลายสกุลเงินนะครับก็พูดง่ายคือไทมิ่งนี้ก็เป็นไทมิ่งที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนต่างประเทศนะครับคราวนี้ขอภาพถัดไปนะครับคราวนี้ภาพถัดไปเนี่ยก็คือจะให้เห็นของกราฟนะครับเวียดนามอินเด็กซ์เนี่ยนะครับโทษทีอันนี้เป็นกราฟของตัวE1 VFN 30 DR เนี่ยนะครับจะเห็นว่าถ้าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับตัวกราฟปัจจุบันเนี่ยนะครับราคาเนี่ยได้มีการปรับตัวลงนะครับนับตั้งแต่ต้นปีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพูดง่ายคือตอนช่วงโควิดเดือนมีนาคมปีแล้วเนี่ยนะครับตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยขึ้นได้แรงมากนะครับแล้วก็พูดง่ายคือทำนิวไฮแล้วก็ทะลุนะครับไปไกลเลยนะครับแล้วก็สูงกว่าหลายๆตลาดนะครับแต่วันนี้ก็มีการปรับตัวลงมาซึ่งสมมติถ้าเกิดเราตีจากกราฟในลักษณะของ Fibonacci number นะครับจะเห็นว่าการปรับตัวลงตัวนี้นะครับก็จะมีแนวซัพพอร์ตนะครับประมาณแถว22ถึง23 บาทนะครับก็จะเป็นการปรับตัวลงนะครับที่เลข Fibonacci 38.2 นะครับก็พูดง่ายคือก็เป็นจุดแนวรับที่สำคัญนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราดูกราฟถัดไปนะครับเวียดนามอินเด็กซ์นะครับก็คือแต่ชนีตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยนะครับก็มีลักษณะเดียวกันนะครับพูดง่ายคือประมาณแถว1,000 จุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญนะครับก็เป็นจุดที่ดีสำหรับการที่จะเริ่มต้นลงทุนณเวลานี้นะครับและถ้าเกิดเราดูกราฟนี้นะครับเนี่ยกราฟนี้ที่คุณพีโชณปัจจุบันเนี่ยก็จะไม่แปลกใจครับว่าทำไมถึงอยู่ดีๆตลาดหุ้นเวียดนามลงนะครับก็อาจจะมุมมองหนึ่งก็คืออาจจะเกิดsecond wave third wave นะครับของช่วงโควิดที่หลายๆประเทศอาจจะมีการปรับตัวลงนะครับแต่ว่าการปรับตัวลงตรงแรงตรงนี้นะครับก็ถือว่าไม่แปลกนะฮะเพราะว่า1ก็คือขึ้นมาแรงนะครับ2ก็คือมันชนแนวต้านสำคัญซึ่งเป็นจุดไฮเดิมของดัชนีเวียดนามนะครับเมื่อปี 2016 ที่ประมาณ 1,200 จุดนะครับเพราะฉะนั้นการพักตัวตรงแถว 1,000 จุดเนี่ยนะครับจะเป็นจุดแนวรับที่สำคัญแล้วก็เราจะเห็นว่ายอดของช่วงปี 2019 นะครับ
ที่ดูเหมือนตอนจะขึ้นก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยนะครับก็เป็นไฮอยู่แถวๆ1,000เหมือนกันเพราะนั้นทามมิ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นทามมิ่งที่ดีนะครับสำหรับการเข้าลงทุนนะครับคราวนี้ถามว่าถ้าเกิดจะลงทุนแล้วเนี่ยจะลงทุนอะไรดีนะครับเพราะว่าทางเลือกการลงทุนผมเชื่อว่าหลายคนรู้แหละว่าเวียดนามดีแต่ว่าถ้าเกิดไปลงทุนนะมันก็จะมีทางเลือกพวกกองทุนรวมนะครับที่ลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามนะครับแล้วก็รวมถึงการลงทุนผ่านตัว DR นะครับอันนี้ผมให้ดูกราฟนะครับเปรียบเทียบหนึ่งก็คือเราให้เส้นสีเหลืองก็คือตัวเวียดนาม Index นะครับซึ่งถือว่าเป็น benchmark นะครับอันที่สองก็คือเราก็จะไล่มาเลยนะครับมีกองทุนของวันเวียดนามนะครับบลจวันแล้วก็ ASP เวียดนะครับของ Asset Class นะครับ Principal VNEQA นะครับกรุงศรีเวียดนามนะครับ K เวียด A นะครับแล้วก็กสิกรเวียดนามนะครับแล้วก็ UOB เวียดนาม Opportunity นะครับแล้วก็ตัวซ้ายก็คือตัว DR นะครับแต่ถ้าเกิดเราดูในผลตอบแทนนะครับเราพอตดูตั้งแต่ปี 2019 นะครับพูดง่ายคือระยะเวลา2ปีที่ตลาดเวียดนามนะครับแกว่งตัวไซด์เวย์แล้วก็มีการปรับตัวลงในปี 2020 นะครับจนถึงณปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือแน่นอนครับด้วยค่าเงินบาทที่เป็นลักษณะของการแข่งค่านะครับผลตอบแทนของการลงทุนกองทุนรวมนะครับทุกกองจะมีผลตอบแทนที่น้อยกว่าตัว Index ก็ด้วยของค่าเงินนะครับเหมือนชาร์ตก่อนหน้าที่เราแสดงให้ดูนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามาร์ควันที่29 เดือน 1นะครับสุดท้ายเนี่ยจะเห็นว่า Index เนี่ยนะครับปรับตัวขึ้น 18% นะครับเวียดนาม Index นะครับแต่ตัวที่ขึ้นรองลงมาก็คือตัว KF เวียดนะครับ 17.26% นะครับแล้วก็ตัวอันดับที่2นะครับก็คือตัว DR นะครับหรือว่า E1 VFN 3001นะครับที่ผลตอบแทนที่ 16.58% นะครับถ้าพูดง่ายๆคือผลตอบแทนอันดับ2เนี่ยถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับแล้วก็แต่ว่าจุดที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือถ้าถามว่าเราจะลงทุนกองทุนรวมนะครับกับลงทุน DR แตกต่างยังไงนะครับเราอาจจะมาดูข้อเปรียบเทียบถัดไปนะครับก็คือหลักๆเลยเนี่ยกองทุนรวมเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาการลงทุนนะครับเวลาในการซื้อขายนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของการที่จะได้รับเงินคืนเพราะนั้นมันมีตัวแปรหลายอย่างยกตัวอย่างก็คือค่าธรรมเนียมนะครับกองทุนหลายๆที่นะครับที่เป็นการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยนะครับมีการคิดเรื่องของ management fee เนี่ยนะครับถ้าไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณ 2% นะครับพูดง่ายคืออยู่เฉยๆถ้าตลาดไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆนะครับเราก็จะโดนหักไปแล้ว 2% ต่อปีนะครับโดยประมาณนะครับแต่ถ้าเราลงตัว E1 VFN 3001เนี่ยนะครับหรือว่าตัว ETF เนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของmanagement fee ที่ต่ำกว่านะซึ่งอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับประมาณ 0.6% นะครับแล้วก็แต่ถ้าเกิดรวม transaction การซื้อขายแล้วนะครับก็ยังอยู่ประมาณไม่เกิน 1% อันนี้คือข้อดีข้อแรกนะข้อที่2คือซื้อขายได้ตลอดเวลาเพราะนั้นหมายความว่าอะไรก็คือบางกองนะครับบางบลจเนี่ยซื้อขายได้เดือนละครั้งนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยต้องรอเป็นไตรมาสละครั้งด้วยนะครับแล้วเวลาซื้อขายก็ไม่ทันเห็นกำไรก็ทำอะไรไม่ได้นะครับแต่เนี้ยซื้อเช้าขายบ่ายได้เลยนะครับหรือแม้ทั้งการลงทุนตรงใน ETF เวียดนามเนี่ยนะครับไปเปิดบัญชี Global Investing แล้วก็ไปลงทุนนะฮะก็ยังมีข้อจำกัดอยู่เพราะว่าตลาดเวียดนามเนี่ยมันจะไม่สามารถที่ net set ได้นะครับมันก็จะมีระยะเวลาที่ซื้อแล้วต้องรอ settle ก่อนแล้วค่อยมารอขายนะครับอันนี้ก็ถือว่าสะดวกนะครับอันที่3ก็คือใช้เงินลงทุนน้อยนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของขั้นต่ำนะครับบางบลจเนี่ยขั้นต่ำ 50,000 นะฮะหรือกองที่เล็กสุดที่ผมเจอก็คือ 1,100 นะครับแต่เนี่ยเราซื้อได้หลัก10 บาทก็ได้นะครับพูดถึงตัว E1 VFN 3001นะครับแล้วก็อันที่4เนี่ยคือเรื่องของการก่อตลาดนะครับพูดง่ายคือไม่ต้องไปลุ้นอะไรนะถ้าเราเชื่อว่าตลาดระยะยาวของเวียดนามเนี่ยเติบโตนะฮะบางบลจอาจจะทำได้ดีกว่าตลาดบางบลจอาจจะแย่กว่าซึ่งเราจะได้เห็นแล้วนะครับว่าในกราฟ2 ปีเนี่ยเส้นผลตอบแทนเนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลก็คือว่าถ้าเขาทำผลตอบแทนไม่ได้ดีมากนะครับไม่ได้ต่างจากตลาดมากเนี่ยแต่จะโดน management fee กินซะเยอะนะครับครับแล้วข้อสุดท้ายเนี่ยผมว่านักทุนไทยคงชอบนะฮะเพราะว่าสิ่งสำคัญคือถ้าเกิดต้องการใช้เงินนะฮะเราสามารถที่จะได้เงินภายใน T+2 พูดง่ายเพราะเราเทรดในตลาดหุ้นไทยนะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูการซื้อขายเนี่ยนะครับในภาพถัดไปเนี่ยถ้าลงตรงนะครับเราต้องโอนเงินไปก่อนนะโอนเงินกว่าจะเห็นเงิน
เริ่มซื้อนะก็วันที่3แล้วนะครับแล้ววันที่3ต้องรอเซตเทิลนะครับT+2ก็วันที่6ถึงจะสามารถขายได้นะครับแล้วก็ขายปุ๊บก็ต้องเห็นเลยรอเซตเทิลอีกทีนะฮะเพราะนั้นกว่าจะขายแล้วได้เงินกลับมาถึงเมืองไทยเนี่ยนะครับ10 วัน10 วันโอ้โหใช่เพราะนั้นเหนื่อยครับอันนี้ก็เลยบอกว่าเพราะนั้นเนี่ยผลตอบแทนที่ระดับถ้าเราเทียบอย่างที่กราฟนะครับก็ถือว่าเทียบข้อดีต่างๆแล้วก็ยังการลงทุนใน DR เนี่ยนะครับมันง่ายสะดวกคล่องแล้วผลตอบแทนแทบไม่ต่างกันเลยนะครับจริงครับอันนี้มาดูเรื่องของผลตอบแทนนิดนึงนะครับอย่างที่บอกไปก็คือว่าเราเห็นแล้วว่าเศรษฐกิจเวียดนามดีนะครับทั้งตัวดัชนีเวียดนาม30หรือ E1 VFN 3001นะครับมีการเติบโตที่มากกว่าตลาดนะครับแม้ว่าเราจะเจอโควิดเหมือนกันทั่วโลกนะครับแต่ประเทศที่พลิกฟื้นได้ดีกว่านะครับยังมีการส่งออกยังมีการเติบโตนะครับก็จะมีเศรษฐกิจที่ดีนะครับแล้วก็ส่งผลถึงราคาหรือดัชนีตลาดหุ้นด้วยแต่คราวนี้คำถามว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าดีแต่ว่าแน่นอนครับเวียดนามมันก็จะมีเรื่องของที่เรารู้กันก็คือเรื่องของความผันผวนนะครับมีเรื่องสภาพคล่องมีเรื่องนู่นเรื่องนี้นั่นนะฮะเพราะนั้นการลงทุนผ่านตัว DR เนี่ยนะครับมันสะดวกง่ายแล้วก็กระจายความเสี่ยงทั้งหมดไว้แล้วเพราะฉะนั้นหลักการที่เราควรจะต้องมาบริหารจัดการเนี่ยก็คือว่าเราจะใช้หลักการอะไรมาช่วยทำให้ความเสี่ยงเราลดลงนะครับซึ่งทางหลวงเนี่ยเราก็จะหาวิธีที่จะตอบโจทย์ก็คือเราใช้ระบบนะครับเข้ามาจัดการโดยการที่จะลงทุนเป็นลักษณะของการออมนะครับด้วยดอลลาร์คอสแอเวอเรจหรือซื้อเฉลี่ยนะครับซึ่งวิธีการนี้จะเวิร์กก็ต่อเมื่อลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่ด้อยค่าก็คือว่าพูดง่ายคือหุ้น30ตัวที่อยู่ในนี้นะครับถ้ามันเจ๊งตัวใดตัวหนึ่งมันต้องถูกเปลี่ยนออกเราไม่ต้องไปกังวลกับมันนะครับอันที่2คือเรามีการกระจายความเสี่ยงในช่วงระยะเวลาเพราะว่าแน่นอนบางช่วงจังหวะซื้อไปเพิ่มเงินซื้อต้นปีนะครับปลายปีที่แล้วเนี่ยก็เห็นว่ามันลงที 10-20% ก็อาจจะเสียหายได้เหมือนกันนะครับต้องรอเป็น3 เดือน6 เดือนปีนึงก็ได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราเฉลี่ยเนี่ยมันจะได้ประโยชน์เดี๋ยวผมจะให้ดูในกราฟอีกทีนึงนะครับอันที่2คือเราใช้ระบบเนี่ยนะครับอำนวยความสะดวกในเรื่องของการตัดเงินแบบอัตโนมัตินะครับพูดง่ายคือเหมือนสร้างกองทุนLTF RMF ส่วนตัวนะหรือ Provident Fund ส่วนตัวว่าเราจะบริหารเงินครอบครัวหรือเงินออมเรายังไงนะครับก็ตัดเงินนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยมันก็จะไปการซื้อขายเฉลี่ยให้ซึ่งจุดเด่นของเราก็คือจะเป็น daily average นะครับก็คือพูดง่ายคือให้ทุกวันเพราะว่าอย่างวันเราไม่ได้ซื้ออีกอาทิตย์หนึ่งกลับมาที่เดิมหรืออาจจะขึ้นไปทำไฮใหม่นะเราก็ไม่ได้เฉลี่ยเลยนะนั้นตรงนี้ตัวระบบแบบนี้นะครับก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็เรื่องของการความครับเพราะว่าในการซื้อขายเฉลี่ยเนี่ยมันก็จะมีรอดาวน้อยกว่าการซื้อด้วยก้อนเดียวนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อผลตอบแทนตรงนี้เราคาดหวังได้นะฮะเพราะว่าระยะยาวเด็กเนี่ยนะครับทั่วโลกมันพิสูจน์มาแล้วว่าโตปีละ 10% แต่ถ้าเกิดประเทศไหนที่เราดูว่ามีศักยภาพนะครับเราจะโตไปพร้อมกับตลาดหุ้นนั้นๆเนี่ยนะครับการลงทุนใน ETF เนี่ยนะครับคาดหวังได้ว่าผลตอบแทนเราน่าจะเกาะกับตลาดได้แน่นอนนะครับอันนี้อยากรู้แล้วนะฮะว่าแล้วผลการลงทุนใน DCA เนี่ยนะครับที่ผ่านมาเป็นยังไงนะฮะอันนี้เราก็ให้ดูจากข้อมูลจริงเลยนะครับว่าในระยะเวลาประมาณ2 ปีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี2019ปลายปี2018เนี่ยนะครับดัชนีตลาดเวียดนามเนี่ยนะครับเป็นลักษณะไซด์เวย์ดาวแล้วก็เพิ่งมาขึ้นเนี่ยนะครับแล้วทำนิวไฮไปก็เป็นช่วงที่เราเอา DR เข้าตลาดเนี่ยนะครับเห็นว่าราคาเนี่ยนะครับจาก21 บาทไซด์เวย์นะครับเกือบทั้งปีเลยนะครับ21 ถึง 19 บาทนะครับนั้นถ้าเกิดเราลงทุนด้วยดอลลาร์คอสแอเวอเรจเนี่ยจะเห็นว่าตัวเส้นปลานะฮะคือต้นทุนเฉลี่ยนะครับอย่างเคสเนี่ยเราให้ดูเลยว่าคนที่ลงทุนตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับแล้วเฉลี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับคอสเนี่ยจะอยู่ที่ 19.38 แต่ถ้าเกิดใครที่มาลงทุนผ่านดังนั้นมา6 เดือนมาลงทุนแถวเดือนพฤศจิกายนนะครับต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ 19.16 เพราะว่ามันก็จะเวทได้เฉลี่ยที่ต้นทุนข้างล่างเยอะกว่านะครับแต่ถ้าเกิดใครมาเปิดตอนที่มันอยู่แม้ทั้งเปิดตอนที่มันอยู่ต่ำแล้วนะครับเดือนเมษายนเนี่ยนะครับที่ดัชนีที่
DI อยู่มาแถว17 บาทเลยนะครับเฉลี่ยมาก็ยัง 19.8 นะฮะแล้วก็ใครที่มาเปิดเดือนตุลาคมปีแล้วนะครับเฉลี่ยที่22นะพูดง่ายคือตอนนี้ถ้าใครลงมาระยะยาวคือกำไรหมดเพราะเราเชื่อว่าดัชนีเป็นลักษณะของไซด์เวย์อัพหรือว่าสินทรัพย์นั้นเนี่ยมีแต่เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจากมูลค่าของกิจการนั้นการลงทุนดอลลาร์คอสเนี่ยยิ่งยาวยิ่งได้เปรียบเพราะคุณมีโอกาสได้เฉลี่ยที่ต้นที่ต่ำกว่านะครับต่อให้คุณซื้อถูกแต่มุดถ้าเกิดว่ามันขึ้นเลยคุณก็ไม่ได้เฉลี่ยข้างล่างเลยนะครับนั้นพูดง่ายคือถ้าเรายิ่งลงทุนยาวนะครับเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนในระยะยาวที่เราคาดหวังได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ให้เห็นนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับใครลงทุนเนี่ยก็สามารถที่จะดู eye tracker นะครับสามารถตรวจสอบได้ว่าแต่เงินแต่ละก้อนที่เราซื้อขายไปนะครับเป็นยังไงบ้างซึ่งอันนี้เราก็โชว์ให้ดูนะครับว่าคนที่ลงทุนนะย้อนหลังไปในแต่ละช่วงเนี่ยนะครับว่าผลตอบแทนต่างกันยังไงอย่างนี้คนนี้ก็ประมาณกับ2 ปีนะ23 งวดนะครับก็ผลตอบแทนก็จะเห็นว่าเส้นสีแดง NAV เนี่ยนะครับก็สูงกว่าตัวเซ็ตอินเด็กซ์นะครับแล้วก็ทางมุมด้านขวาเนี่ยกราฟนี่ก็จะบอกว่าเงินที่เราใส่ไปทุกๆเดือนนะครับเป็นขั้นบันไดปัจจุบันเนี่ยมูลค่าพอร์ตเนี่ยก็คือสีฟ้าเนี่ยนะครับสูงกว่าตัวเงินต้นไปนะครับก็พูดง่ายคือลงทุนไป 230,000 เนี่ยตอนนี้มูลค่าพอร์ตคือ 270,000 นะฮะคิดไป 17.9% นะฮะอันนี้ลงแบบง่ายๆนะครับส่วนภาพที่2ก็จะให้ดูว่าภาพต่อไปก็คือจะให้ดูคนลงทุนนะถัดไป1 ปี 4 เดือนวันที่เดือน11เนี่ยปี 2019เนี่ยนะครับ16 งวดเกินไป 6 ผมมา 190,000 นะ 18.8 นะแล้วก็ภาพถัดไปนะฮะลงทุน10 งวดนะแต่นี้เขาใช้โปรโมชั่นพิเศษครับตอนนี้ลงไปเดือนละ 5,000 นะฮะ10 งวด 50,000 ตอนนี้ 57,000 ก็บวกไป 10% นะครับก็ส่วนภาพสุดท้ายนะฮะก็ลงทุนไป5 งวดนะครับ5 เดือนลงไป 50,000 บวกมา3.5% นะครับนั้นพูดง่ายคือถ้าเรามองระยะยาวนะครับว่าตลาดหุ้นเวียดนามดีนะครับแล้วมีการเติบโตการลงทุนแบบดอลลาร์คอสเอเวอเรจก็เป็นการช่วยเฉลี่ยนะครับลดความผันผวนลดความเสี่ยงและสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวได้นะครับยิ่งออมก่อนรวยกว่าพูดง่ายนะครับยิ่งออมระยะยาวยิ่งดีแล้วก็ไม่เป็นผลอะไรครับความผันผวนของตลาดนะครับถามว่าวันนี้จะเริ่มต้นยังไงนะครับก็เริ่มวันนี้เลยนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปดูนะครับข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยตรง QR code นะครับใครมีบัญชีกับหลักทรัพย์บุญแล้วนะครับก็สามารถสแกนเนี่ยครับเข้าไปดูวิธีการได้เลยหรือวิธีการหนึ่งก็คือเราล็อกอินนะครับผ่าน username ของบัวหลวง .co.th เนี่ยครับusername บัญชี account หุ้นของเราเนี่ยนะครับพอล็อกอินเข้าไปปุ๊บนะครับเราเลือก private fund นะครับเลือกระบบออมหุ้นอัตโนมัติเนี่ยนะครับแล้วก็เราก็มาเลือกว่าเราจะลงทุน DCA อะไรนะครับเลือกคลิกเข้าไปซึ่งข่าวดีครับก็เรายังมีโปรโมชั่นในเรื่องของการลงทุนด้วยเงินเริ่มต้นลงทุนเพียง 5,000 นะครับปกติคือ 10,000 บาทนะครับต่อเดือนนี้เราจะเริ่มต้น 5,000 บาทได้สำหรับคนที่ลงทุนมาลงทะเบียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับก็คือสมัครออนไลน์นี่แหละนะครับว่าประหยัดเรื่องเอกสารนะครับลดระยะเวลาขั้นตอนอย่างวันนี้นะครับวันที่9นะครับใครที่ลงมาก่อนวันที่13เนี่ยฮะก็เริ่มต้นลงทุนวันที่15ได้เลยนะครับเราก็จะให้โดยอัตโนมัตินะครับหรือใครอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มนะครับก็ลองติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับผู้แนะนำการลงทุนของเราได้นะครับประมาณเท่านี้มีคำถามกำเงินมา 5,000 บาทนี่ก็ลงทุนได้แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้คือเราตัดต่อเดือนนะครับเพราะนั้นเดือนใครที่มีแผนในเรื่องของการออมระยะยาวหรือบางคนบอกผมมีเงิน100,000ผมอยากลงเวียดนามตุ้มเลยได้ไหมก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องกะเอาแต่ถ้าแบบไม่อยากกะก็เฉลี่ยเอานะซึ่งวิธีเฉลี่ยง่ายๆก็คือดอลลาร์คอสแอเวอเรจนะครับความเสี่ยงของการที่เราจะขาดทุนแบบเยอะๆอย่างตอนที่ตลาดลงทีเดียว 30% เลยนะครับดอลลาร์คอสมันก็จะลดเซฟให้เราเกือบครึ่งหนึ่งฮะลงไปประมาณ 10% เท่านั้นเองนะครับตัวดอดาวที่ลงมากสุดเนี่ยแค่ประมาณ 15% นะครับก็จะช่วยตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่าโอ้โหถ้าเกิดเราลงผิดจังหวะเนี่ยกว่าจะรอกลับมานี่นานเลยนะครับแต่ถ้าเราแบบไปเรื่อยๆเนิบๆชัวร์ๆดอลลาร์คอสก็จะเป็นทางออกนะครับใช่พี่หมอขอถามนิดนึงแล้วถ้าอย่างนี้คนที่
เพิ่งลงไปตั้งแต่ลงปุ๊บเจอโควิดปั๊บเลยเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะกำไรหมดแล้วใช่ไหมครับกำไรหมดแล้วครับถ้าเกิดคุณพี่ย้อนหลังไปที่ตัวหน้านั้นเนี่ยนะครับพูดง่ายคือต้นทุนเฉลี่ยตรงนี้ครับมันถูกเวทไปหมดถ้าราคาไม่ต่ำกว่าต้นทุนเฉลี่ยยังไงก็กำไรแต่ถ้าต่ำกว่าก็ไม่ต้องสนใจครับเพราะว่าถามว่าโควิดจะอยู่กับเราจากนี้ไป3 ปีไหม3 ปีก็อาจจะถึงนะแต่ว่าถ้าเราบอกว่าเราอย่างเงี้ยไป10 ปีล่ะ5 ปี10 ปีผมว่ามันก็ต้องมีวิธีแก้แหละนะฮะแล้วก็สุดท้ายมันทุกคนปรับตัวได้นะเศรษฐกิจต้องดันไปเพราะทุกคนต้องประกอบอาชีพประกอบชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไหนที่มีศักยภาพนะก็หรือสินทรัพย์ไหนที่ได้ให้ผลตอบแทนได้เนี่ยนะครับก็เมื่อเราเลือกสินทรัพย์นั้นแล้วเราคิดว่ามันโอเคนะก็แค่หาวิธีที่มาช่วยเซฟเราเท่านั้นเองนะครับครับได้ครับก็ขอบคุณพี่หมอมากๆนะครับก็เดี๋ยวเซสชั่นถัดไปนะครับจะเป็นในเรื่องของ Q&A นะครับก็ถ้าท่านใดมีคำถามนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเลือกคำถามมาก็อาจจะตอบได้คำถาม2 คำถามนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ล่วงเวลามาพอสมควรแล้วนะครับก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเต็มที่นะครับอยากจัดสัมมนาเนี่ยที่ให้ความรู้นะครับกับนักลงทุนทุกท่านอยู่แล้วนะครับก็ระหว่างนี้ก็สามารถพิมพ์คำถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเลือกมาถามสักคำถาม2 คำถามโอเคก็มีคำถามมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆโอเคมีคำถามที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับขอเลือกมาขออนุญาตถามคุณทานก่อนแล้วกัน Alright then Tan Yes. we have a question from audience they ask do you have any idea when Vietnam will be a part of emerging market status? Sure. Well, I think we've been talking about emerging markets upgrades by MSCI for some time now. Of course, in some aspects, we have some emerging markets qualities, but in others we are lacking. What's positive is that the authority has been very active in capital market reform, and we are also upgrading the stock markets. And I think very soon this year we'll be able to have same-day T0 settlement, and we are looking at short selling capability too. But giving on that and also my experience with MSCI upgrades information, then I think we should look at a 3 to 5 years horizon, because even when Vietnam got put into the watch list, it will still take another year for Vietnam to be identified as a MSCI emerging market anyway. So we should not, but what I'm trying to emphasize is that we should not looking at this MSCI upgrade at like a trigger point, then boom, overnight the market's going to go up like 50%. I don't think it's going to happen that way. And slowly, as the market is reformed and as more international investors, eye Vietnam as a potential investment destination, then the market will slowly build up traction. And then in the longer horizon, from 3 to 5 years, and we were looking at a market that is having lots of potential to grow. So from a investment perspective, I think we should look at this MSCI emerging market upgrades, as a good factor for the market to grow in the next 3 to 5 years. And I say if we wait for that to happen, it might be too late, and we might not see an overnight, jump in the price, but there might be some accumulation. Mm-hmm. Right. Thank you very much, Tan. Another one question. Given the recent correction this year in Vietnam market, is it the bottom already, or there will be another one? Well, it's always difficult to really pinpoint where's the bottom. Everyone wants to know when the bottom is and when is a good time to get into the market. What I can say from here is that 1,000 points is a fairly strong support level for the VN index.
or what we call them the psychological level of 1,000. So before when we were below 1,000, then people were talking a lot about trying to break through this level. And once we are like above 1,000, then we should go upwards. So from my perspective, then I think the 1,000 support level is a very strong one. And should the market maintain its momentum above this level, then I think we are still in a fairly good place. So what I say is that if investors want to really look for a good entry points at this time, then if they are still fairly risk averse, maybe observe the market a bit more to see if this 1,000 psychological level is strongly established. And if we can do that, then I think we can believe that the market will be going up further. Okay, thank you very much, Thanh. ครับพี่หมอก็มีคำถามนะครับถ้าตอนนี้มีคนสนใจอยากจะลงทุนระบบออมหุ้นอัตโนมัติแล้วนะครับก็ทำไงได้บ้างนะครับพี่หมอครับก็จริงๆก็เข้าไปที่ลิงก์ที่บอกนะครับสามารถที่หนึ่งก็คือถ้ามีบัญชีบัวหลวงอยู่แล้วนะครับก็เข้าไปล็อกอินนะครับผ่านเว็บไซต์บัวหลวง .co.th แล้วก็เลือกตามขั้นตอนที่บอกไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีบัญชีนะครับก็ติดต่อผู้แนะนำการลงทุนนะครับของบัวหลวงนะครับหรือโทรมาที่ call center 02-618-1111นะครับเพื่อที่จะเปิดบัญชีนะครับแล้วก็สามารถสมัครได้เลยนะครับจะสมัครเป็นเปเปอร์ก็ได้นะครับครับได้ก็ขอบคุณพี่หมอมากนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็ด้วยเวลาก็เรื่องเลยมาพอสมควรแล้วนะครับก็อาจจะต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วก็วันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสัมมนาพิเศษจริงๆนะครับเราก็ได้เปิดมุมมองนะครับการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามนะครับปีนี้ปี2564ว่าน่าสนใจขนาดไหนนะครับแล้วก็คุณธานเนี่ยเขาก็ได้พูดถึงมุมมองนะครับลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามนะครับสภาพเศรษฐกิจนะครับว่าเอาลุกเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็พี่หมอเนี่ยก็ได้เล่าถึงนะครับเวลาเราจะลงทุนนะครับผ่านตัว DR เนี่ยทำได้อย่างไรบ้างแล้วครับแล้วก็performance เป็นยังไงนะครับน่าสนใจขนาดไหนนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับมีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีทีมงานคอยตอบคำถามให้นะครับหรือว่าท่านใดอยากที่จะศึกษาหรือเปิดบัญชีนะครับลงทุนระบบออมหุ้นอัตโนมัตินะครับก็สามารถปรึกษาผู้แนะนำการลงทุนของท่านได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็อาจจะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วก็ท่าน Okay, thank you for your time today. On behalf of Bolong Securities, we really appreciate for your kind cooperation today, and I hope we will have a great seminar like this together in the future. Sure. Thank you everyone for having me, and I hope I have provided some interesting information for you, and I look forward to the next session very soon. Okay, thank you very much. ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่หมอด้วยนะครับก็ให้เกียรติมาครับมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะครับสำหรับสัมมนาในวันนี้นะครับก็วันนี้นะครับผมพิรนัท ยืนยงพิสิทธิ์นะครับก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในสัมมนาพิเศษครั้งหน้านะครับก็ติดตามกันได้นะครับที่ Facebook หลักทรัพย์บัวหลวงเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ